Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzawr-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, aqdir daefluf-eu Miqyaer-euq garkawv maeqnaeq ma. Miqyaer-aq, aqdir marmarni daefluf mae. Miqyaer aqjox-aer ghae la laer aer nar, Miqyaer-aq, yawsanr mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, nuinoeq nuidur nuiganr byan-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, marmarni daefluf jawrluf-eu Miqyaer-aq, Miqyaer tiq ghaq taef mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, aqyawf yawf daefluf mae. Aqyawf yawf daefluf-eu Miqyaer mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, baoq huiqdui dui-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Kof jeq tiqjeq-aq, mqmaq maqbyav yarzir daefluf-eu Miqyaer mae. Siq jeq tiqjeq-aq, tiqjawr-iq maqpov maqpar larni yifluf daefluf-eu Miqyaer mae. Yaeq jeq tiqjeq-aq, yawdui maqbaw-eu Miqyaer mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-euq heu garkawv heudeuq yaeq jeq-aq, yawqjeq navluf aqdui siqduq nyani Jarlif tiqdmq sar-ir tiqdmq-eu lafkhoer bofanr taq-euq mae. Teumirnae, nawr garkawv heudeuq yawmuiq muiq-aer ghovshaw ghovshiq nyani, nymrgawq maqgawq ni tiqpov sar-ir tiqpov yawmuiq-aer narhaq geuf-awq de. Aqdui yawdaef daef nyani, ghaq anr nyani, khawq tiqbyawr sar-ir tiqbyawr yadzaq-eu lof-aer, saflar paw khawf aqdui ghaq yanya ni, Miqyaer-anr gaq-eu jeq siqnya larni, myaqlar nyani, jan-eu jeq yiflar nyani, saflar paw-euq jar heu yadzaq mae. Nymq-mr ngar Jarlif tiqdeuv sar-ir tiqdeuv panpan-aer jamaeq naeq ma de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawbae jeq-aq, Miqyaer-aq yawsanr mae. Aqdui lof-aer shiqshaq maqpi luf-a. Teumirnae, tsawrhaqzaq-euq myavnuiv nae Miqyaer-anr maqhaw mawr nya-a. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, nuinoeq nuidur nuiganr byan-eu mae. Nuima nuinoeq baw-eu mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 14, yawhuiq 3 yawnyir 14-anr hawsher. Miqyaer aer-eu, Ngar-aq, ngar pyeuf-eu ma laer aer-eu mae. Aqjeq aermawf-eu nga laer aernar, Ngar-aq, ngar pyeuf-eu ma laer aer-eu, Miqyaer-euq tsawrmyanr heumyanr-aq, Heqbyaer tsawrhaq Miqyaer-anr yaqghoe laer kur-eu mae. Miqyaer aer-eu, Ngar-aq, ngar pyeuf-eu ma laer aer-eu khoerghaq nae ngaq-anr nawr jawrgar khaerghae lef-eu mae laer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aernaeq-awq laer Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu mae. Miqyaer tsawrmyanr jav-awr daefluf mae. Dawq ngaeqcawq nya mae. Morseq-euq zir lafkhoer Morseq Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq ngaeqcawq-aer jawr-euq mae. Teumirnae, Miqyaer dawq ngaeqcawq nya mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 16, yawhuiq 1 yawnyir 16-anr hawsher. Miqyaer Aqdaq naeq-aer khawf dawq ngaeqcawq-eu mae. Miqyaer Aqdaq-anr aernaeq-eu, Nawr yawmuiq yawdoer tserpav nya-eu yaqsiq tsawrganr bif-eu arbawr khoer bawr-eu arsiq maqngeur nar, nawr khardzaq mawf-eu bawr-euq arsiq pyavdzaq nya mae. Yawmuiq yawdoer tserpav nya-eu yaqsiq tsawrganr bif-eu teubawr-euq arsiq nawr taq pyavdzaq-a. Nawr maqnar khaqgeuf-aer pyav-awr dzaq nar, dzaq-eu nan nae nawr yashir mae laer, Miqyaer Aqdaq-anr teunavni aerduq naeq-eu mae. Miqyaer-aq, yawsanr pyeuf khawf, tsawrhaqzaq naeq-aer dawq ngaeqcawq nya mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 17 yawnyir 1 hawr-eu 3, yawhuiq 17 yawnyir 1 hawr 3-anr hawsher, Miqyaer Aqbyaqhaq naeq-aer khawf dawq ngaeqcawq-eu mae. Teungae-aer Aqbyaqhaq 99 khof byan mae. Miqyaer Aqbyaqhaq-euq maeqshi oe-awr, Aqbyaqhaq naeq-aer dawq ngaeqcawq-awr aernaeq-eu, Ngar-aq, yawqjeq navluf mrnya-awr Baoq huiq-eu Miqyaer ma. Ngaq-euq aerdawq-anr narhaq-awr yawtsaq yawdawr jeq mr-awq. Ngar nawq naeq-aer sarjax dzaq-awr, nawq-euq zaq nawq-euq uvdeuq bijeuq bi ovle ma laer aernaeq ngae, Aqbyaqhaq baqba mirtsa tuvni awv byav-awr, Miqyaer-anr uqduq tanqnaeq-eu mae. Khoerngae, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr heulof-aer paraer naeq-eu, Ngar nawq naeq-aer dawqma sarjax dzaq ma. Nawr-aq, tsawrjeuq ghawqmya jeuq-euq aqda yawdzanr yapyeuf lar taef-a laer, ngar sarjax bif ma laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr gaq mae. Aqyawf-euq aerdawq-anr maqnarhaq ni iqbax mr-eu khawf, tsawrhaqzaq-anr maqbyaerdzae ni bibuq ir-eu garma laeqhmq taq-euq mae. Teu uqtaf-aq, tsawrhaqzaq yawqnan navluf yawdaef daefluf-eu heu-aq, aqyawf cu naeqlaf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer aqdui gharduq sharnoeq luf-eu mirnae, aqdui khanqkhar lanr-eu yawqjeq navluf aqyawf-anr anaeq-awq. Aqyawf-anr anaeq taq-awq. Aerkhawf, aqdui tsawrhaqzaq heu-aq, Miqyaer aqdui-anr gaq mae laer siqnya-eu khawf, maqmuiq maqjaq maqtsaq maqdawr-eu jeq mrmr-aer, Miqyaer-anr daef khawf mr khawf janr haw-eu tsawrhaq jawr-eu mae. Teumirnae, Miqyaer khawf nuima cawv nya mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 6, yawhuiq 6 yawnyir 6-anr hawsher. Miqyaer aer-eu, Ngar mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq-anr maqbaetaq-euq lawnmr-aq, ghaq law hawr nya laer aer-eu mae. Ngaq nae baetaq-euq tsawrhaqzaq deuq maqaer, khoeryaq ngayaq deuq maqaer, dawqtawvluf-anr lavcawv lavbyov jir ma. Ngar heudeuq-anr baetaq-eu mirnae, ardzaeq-aer yanoeq shaq nya laer, yawqha yawqha aer aer-aer noeqpov ler duidui-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, hawsher. Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-awr baetaq-euq nga. Aerkhawf, tsawrhaqzaq Miqyaer aerdawq-anr maqnarhaq-eu mirnae, Miqyaer khawf nuima cawv nya mae. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr gaq-awr, Irjirtuv mirkhanq-anr yaqkhav geuf-eu gar nae sheuqdov naeq-eu deuq khawf, aqyawfmaf garpaer-anr le ngae, Miqyaer aerdawq maqnarhaq ni dawqghof dov Miqyaer-anr lawqhaw mrhaw-eu baqdanae, aqyawfmaf nae noeqtmq-eu mirkhanq-anr maqle keuv nya-aer, Irjirtuv mirkhanq-anr nae aqkuir nawqtae-anr dovlar-euq deuq-aq, bawrtsanq bawrdanr lafkhoer yashir byov jir-awr, bawrtsanq-anr jawr ngae daefle-eu nanqyaq deuq taef-aer Miqyaer nae bif-eu mirkhanq-anr yale keuv-euq taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teugar durni, nymq-mr Miqyaer aqdui-anr khawf, mqmaq maqbyav yazir yif-eu mirkhanq-anr bijawr lar-eu gharduq, yawqnan navluf aryamq biftaq-awr sheuqghae luf mae. Aerkhawf, nawr Irsaqleqlav tsawrhaq khoerdeuq lof-aer dawqghof dovdov-aer Miqyaer-anr maqjan, Miqyaer aerdawq-anr maqnar hageuf nar, Kalizaq geuf-eu khawf, tsawrmyanr taef-aer geuf-awr jawr nar, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq mirkhanq, mqtav mirkhanq-anr maqle keuv nya-aer, daqoq siqbuir lanma-anr yapuf ir gar yanr-awq. Miqyaer nuima tsaqni daef nar, Miqyaer nawq-anr laqkhaq caer taef-a. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 69 yawnyir 30, 31, yawhuiq 69 yawnyir 30, 31 lafkhoer aer-eu, Ngar cardawq ca-awr Miqyaer-anr jaceuq-eu ma. Ngar aqyawf-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu lafkhoer, aqyawf huiqdui manrdui dui-eu garkawv jagaq ma. Jeqzaq lawrnaeq-eu navmaqtser, ngar khoerlof-aer janr gar Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shirjaeq taef-a. Huiqlov lar-euq mawrner mawrgawv lawrnaeq-eu navmaqtser, nuikhanr shirjaeq taef-a laer aer-eu mae. Maqmarni daefluf-eu Miqyaer-aq, tiq ghaq taef-aer jawr-eu mae. Jarlif lafkhoer hawngae, Miqyaer smr ghaq jawr-a laer panmaeq naeqlaf-eu mae. Heulof-aer mae. Miqyaer hawr-eu Miqyaer-euq zaqyo, Yeqsur hawr-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer mae. Aerkhawf, Miqyaer smr ghaq tiq ghaq taef mae. Heulof-aer dur mae. Yahuv tiqsiq lafkhoer smr jeq jav mae. Yahuv khawf, yahuv ba, yahuv shuir laer smr jeq jav mae tawr. Aerkhawf, yahuv smr siq maqngeur-a, tiqsiq taef mae. Miqyaer smr ghaq khawf tiq ghaq taef mae. Teugar dur mae. Teumirnae, mq hawr-eu mir-anr uvlanr-awr daefluf jawrluf-eu huiqdui dui-eu Miqyaer-aq, tiq ghaq taef mae. Tsawrhaqzaq maqghov shaw nya-aer, Miqyaer laer shawr-awr uqduq tanqlaeq luf-eu ghawqmyani jawr mae. Miqyaer nae baetaq-eu jeq-anr hawr-eu, Miqyaer nae baetaq-euq yawsanr deuq-anr Miqyaer laer shawr-awr uqduq tanqlaeq luf-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu mae. Miqyaer tsawrhaq teudeuq-anr ghawqshaq gaq-awr binoeq povlar-awr, aqyawf-anr bisiq nya lar-awr bijan larni Miqyaer orluf dawqluf-eu mae. Yeqsur aer-eu, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu deuq, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu deuq Miqyaer-anr bisiq nya larni, Miqyaer nae bi oe-euq ghaq Yeqsur-anr siq-eu khoer-aq, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer tiq ghaq taef-aer aqdir Miqyaer pyeuf-eu mae laer aer-eu mae. Dawqmaeq yawhuiq 6 yawnyir 4, yawhuiq 6 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-or, Sanqpaq Miqyaer tiq ghaq taef-aer aqdui-euq Miqyaer mae. Teumirnae, aqdui-euq Miqyaer pyeuf-eu gar taqngae laer aer-eu mae. Ngeur mae, marmarni Miqyaer pyeuf-eu tiq ghaq taef mae. Mqmir khawr-eu boeqboeq luvluv khardaef kharjawr-eu jeq khawr-eu aqdui-anr bae-euq ghaq taef-aer marmarni daefluf-eu Miqyaer-aq, tiq ghaq taef mae. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-euq, Sirnav gawqjawq uqduq dawq ngaeqcawq ngae khawf, aqyawfmaf Miqyaer-euq ghawrmawr-anr maqya mawr-aq, dawq ngaeq gar taef-aer bigaq-euq mae. Miqyaer aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf ngaq nae baetaq-eu jeq yur-awr, mawrkawr taev-awr, khardaef kharjawr-eu jeq-anr durni taev-awr, Miqyaer-aq, heujeq-anr dur taef-a laer noeq-awr uqduq taqtanq. Yawkhav khav-aer yanr-awq. Miqyaer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-aq, mq khoertav maqaer, mirtsaq khoertav maqaer, Miqyaer pyeuf-eu garkawv nawmaf tiqjawr-iq maqpar yangae lerni iqnan nae noeqtaq-awq. Ngar maqngeur nar, Miqyaer nuighaq maqjawr-a laer, Miqyaer aqyawf-euq tersar nae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr bigaq-eu mae. Miqyaer-aq, aqyawf yawf daefluf-eu Miqyaer mae. Miqyaer-aq, tiq ghaq-anr-iq maqghoe ni aqyawf yawf daefluf mae. Tiq ghaq nae-iq Miqyaer-anr maqbaetaq-a. Miqyaer-aq, mawq-ir-eu maqbaw, nar-eu gawr-eu maqbaw, shir-eu maqbaw-a. Aqda Miqyaer-euq lafkhoer bidaef lar-eu baoq anr-eu mae. Teumirnae, yaqyo Miqyaer-euq lafkhoer khawf anrni bifnaeq-eu mae. Miqyaer-aq, aqyawf-euq yaqyo-anr bif-eu lof-aer, yaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq-anr khawf, mqmaq maqbyav yarzir bidaef-eu jeq bif-eu mae. Miqyaer-aq, baoq huiqdui dui-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, tsawrjeuq dawqtawvluf khoertav uvlanr-awr, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer mqnav maqtser gor-eu mae. Aqdui-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr dur-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Aqyawf yawgor-anr jawrluf khawf, mq khawr-eu mirtsaq-anr yamawrni aqyawf awkhof-awr haw-eu mae. Aqyawf-aq, shaq-eu yanq-eu tsawrhaq deuq-anr khaqlaer canq-anr nae gheutur naeq-awr nae, maef-eu shuf-eu tsawrhaq deuq-anr shaqyanq naf gar nae ciqtur naeq-eu mae. Aqdui-aq, naef Saqdaq baqdanae Miqyaer aerdawq-anr maqnarhaq-aer mrlaeq-awr, iqbax baqdanae khaqpuiq khaqlaer canq-anr, lanyaq lanjawv lanshir canq-anr daefluf-eu tsawrhaqzaq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, aqdui Miqyaer-anr ghoe nar, Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq gaq-awr nae, iqbax laef-eu lanyaq lanshir-anr panq-eu gar nae gheudov naeqlaf-awr, burcoeqni ciqbur ciqshawr naeqlaf-eu mae. Miqyaer-aq, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu Miqyaer mae. Jaceuq-eu sanqbof 90 yawnyir 2, yawhuiq 90 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-aq, gawqjawq gawqdur deuq-anr maqbae minav-aer nae, mirtsaq tanqkhawr-anr maqbae minav-aer nae, Miqyaer pyeufluf-awr, mqmaq maqbyav yarzir Miqyaer pyeuf taef-a. Miqyaer-euq maeqshi-aq, 1000 khof khawf tiqnan loni taefmae. Aryamq khoermyavni ghae-eu dzeur yaf-eu khawf, mirnan-anr dur-awr, uqcif paw tiqkhaer larkhaeq buq-ir-eu loni taefmae. Irsaqyar yawhuiq 57 yawnyir 15, yawhuiq 57 yawnyir 15 lafkhoer hawsher. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Huiq-eu gor-eu muiq-eu shawr-eu Miqyaer-aq, ngar ma. Mqmaq maqbyav yarzir yif-eu ngar ma. Ngar muiq-eu shawr-eu jawrduq yawgor-anr jawr khawf, aqsurghaq maqkaq, iqbax noeqpov-awr ngaq-anr janlar-awr, nuima nanqyuni ghae-eu deuq naeq-aer ngar jawr-awr, noeqtmq khar bi ya ma laer aer-eu mae. Miqyaer tiq ghaq taef-aer mqmaq maqbyav zarzir daef-awr, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqtanq taeqler nya-eu yawshaef lafkhoer jawrluf-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq aqyawf-anr maqmawr haw-aq. Tsawrhaq tiq ghaq-iq aqyawf-anr tiqjawr-iq maqmawr nya-a. Aerkhawf, arsaq saq-eu aryamq pyeuf-eu heuzir lafkhoer, aqyawf-euq zaqyo Yeqsur-anr ghoe-awr aqdui-anr dawq ngaeqcawq-eu mae. Miqyaer mq khawr-eu mir dawqtawvluf-anr bae ngae, aqyawf-euq zaqyo Yeqsur-anr ghoe-awr bae-euq mae. Zaqyo-aq, kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf-anr jeqbir ya-eu ghaq pyeufni, Miqyaer nae tserdov taq-euq mae. Miqyaer-euq dawq nae boeqboeq luvluv dawqtawvluf-anr bae-awr, maqmawr nya-eu jeq yur-awr, mawrnya-eu jeq janrdov taq-euq mae laer aqdui siqnya-eu heu-aq, jan-eu baqdanae siqnya-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-aq, aryamq-anr bae-awr daefle-awr shir-eu aryamq maqbaw-a. Ardanq bae-awr arsaq saqduq maqbaw-a. Miqyaer yawdaef daefnya ni tiq ghaq paq nae aqyawf-anr bidaef le-euq maqngeur-a. Miqyaer aqyawf ghaq daef-eu jeq bifnaeq-eu ghaq mae. Miqyaer-aq, tiqjawr-iq parlar-eu maqbaw ni zifdan ni sarjax yif-eu byan taq-euq mae. Miqyaer muiq-eu guiqlanq hawr-eu byan-eu lafsawq dawqtawvluf, mqpaw nae yawshaef-eu Aqda jawrgar nae oe-euq mae. Aqyawf-euq lafkhoer povlav parlar nya-eu narsmr maqanr-a. 1 Saqmeuqlav yawhuiq 15 yawnyir 29, yawhuiq 15 yawnyir 29 lafkhoer aer-eu, Irsaqleqlav mirkhanq-eu yawshaef khanqsaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, jaqmyawf maqmyawf-a, nuima povlav maqpar laer aer-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 102 yawnyir 26, 27, 102 yawnyir 26, 27 lafkhoer aer-eu, mqmir dawqtawvluf byov-ir jir-euq khawf, nawr maqbyov-ir nya-a. Khoerdeuq dawqtawvluf maeqtsoeq peuq-ir-eu lof-aer peuq-ir-awr byov-ir jir taef-a. Saqpar par caer lof-aer biqdzae-awr, bipiq bibyov-ir jir taef-a. Aerkhawf, nawr-aq, aqmyanluf maqpov maqpar lar-aer yir jir-eu maqbaw-a laer aer-eu mae. Miqyaer aer-eu, Ngar, noeqpov noeqpar maqmr-eu Sanqpaq Miqyaer ma. Khoermirnae, Yaqkov zaqdeuq byov-ir lav-ir jir gar maqkeuv-a siq laer aer-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 1 yawnyir 10, 12, yawhuiq 1 yawnyir 10, 12 lafkhoer aer-eu, ardanq bae ngae, mirtsaq heu-anr Sanqpaq Miqyaer nae bae-euq mae. Khoertav jav-eu mq khoerdeuq-anr nawq-euq aqlaf nae bae-euq mae. Khoerdeuq dawqtawvluf byov-ir jir khawf, nawr tiqjawr-iq maqbyov-ir-a. Dm ghaq dm lmr yawcaer lof-aer, khoerdeuq dawqtawvluf caer-ir taef-a. Paerkhanq byavdmr khof-eu lof-aer, nawr khoerdeuq-anr byavdmr khof-awr, maeqtsoeq dzaepar par-eu lof-aer, yawshuif beqpar jir taef-a. Aerkhawf, nawr-aq, tiqjawr-iq maqpov maqpar-aer, nawq-euq zir maqjir le-a laer aer-eu mae. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharngae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq nar gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiq ghaq tiqjeq mrshaq nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar, navmaqyawshaef lof-aer, baqla yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawq hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawq hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq irjir-eu taef mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq irjir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.